Rete koroberigwa ase eganga y'okwerigeria chikura korwa ase ensemo ao na abande kwebwatania amo nebiama binde, nigo bono omogusii boigo ase emegoko ene kengosoa are ase ekiama gose ebiama birachi kobakonya na kobwatana ebiama binde ase eganga y'ogochoikerania amagenderero ase orogongo rwa Gusii. Intwe buna omogusii, oria twarwa Gusii twacha ase egetibati eye twasoire ime, tobwaterane torosie Gusii yaito, ekiama eke ntoroche buna kere ime ya Azimio, Omogaka Raila Amolo Odinga, tomobwatesie aire ekerogo eke, egere naintwe omogusii tochie konyora egento korwa aria. Abanto baito barerire aria buna inche bono abanto bane ba birongo abakorera, mbabwati para, nyagitari teri birongo, ekiongosi biongosi biasoire ororo mbiana mbiri kobakonya, abana baito mbari kogenda sukuru, bursaries nchiyo, chibursaries echi chigocha chiagenda emibuko ya abanto. Igo bono egento buna eki inche buna ntagete abanto bane ba birongo. Morigererie, morore ebiongosi mogochora. Tiakorigereria ng'a omonto inki akoa korwa omobuko oye, okogora siringi hamsini, tiakoonia omoyo oo. Ekero okoonia omoyo oo nekura yokwonia, egere ogochia bosio tori gochia konyora kende ase obogima bwao. Igo rigereria aba ebiongosi mogochora, egere ebirongo yaito eye na gusii yaito engima, eonchorerie, egere tonyore abanto baito basome esukuru, abanto baito banyore nyagitari bakogenda. Oboremi mbore ororo, oboremi oboyo bwachire igoro, torore ng'a echa omwaka oraire amo orodi ngagakoira. Ntonyore oboyo mboirane inse.